Yawshawr jir zawq-aer muiq-eu yawshawr jir tsovtsov dov-anr nae, zaqmiqzaq yawhawq jawr byan taq-awr oeqpaq oeqma hawq byanle taq nga lawr. Heugar hawngae, pyurshuir guiqlanq taef ngeur-eu, jeqcu guiqlanq keuv-awr mrkar sharkar guiqlanq keuv-awr nae, zaqmiqzaq yo oeqpaq oeqma sanrle jir nga lawr. Nar khoermirnae, aqyawf paeq yawshawr jir-eu gar yawshuif dov nae yawdav jir davdav gar aqduimaf yawqghaq navluf laqkhaq caer caer le ma lawr. Ghoer gaq-eu aqyuif aqnyir, khoerpaw maqpaw nae larkeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr lafkhoer taqgeuf ma lawr. Aqyawf paeqzaq nae jawrdav dav-eu gharduq, arnan nanmuiq tserdov-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu laer laeqhmq taq-eu, วันที่ 8 smrsiq bala 2023 khof nga lawr. Kurgaq tsafgaq keuvlef-eu lof-aer uiqlar jawrlar taq-euq tsawrhaq, tsawrmawq tsawrkhav aqyuif aqtsu hawr-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr lafkhoer dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawqha nav dawqcawq puq ma lor-eq. Iqnan nar gar maqtser le-eu kaq lor-eq. Paqka suqcav laer kur nga taiq paw nar ma yurdav dav gar bae oe le lawr. Ardov doq laer kur nga lor-eq. Aqyawf shawrmyanr ardov laer nar iqnan aqyawf yurdav dav baqda mirnae oe-awr nae tiqgur laer laqkhaq caw caer le ma lor-eq. Gar jawr-eu deuq nar jir ni lawqmir kaq lawr maeqsoeq khawf ni yawma dm muiq taq nga lor-eq. Iqnan nar nymr pov nar lor-eq. Gar yurmr tsov taq gar lafkhoer paw le anr ma lawr. Lafov jir ni tiqcar laer jav nga lor-eq. Nar laftav car laer nyiq car tsov taq nga lawr. Nar maqtser le kaq mae. Yeqsur tiqpov aer-eu, Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan lar-eu tsawrhaq yawzanr lafkhoer maq lavcan-a laer aertaq-euq mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 12 arlawr, heu lafkhoer boftaq-euq mae. Nymr lawr, yawsanr paeqzaq-anr narhaq-eu dawq javle arlawr. Nuijan anr-eu lafkhoer nae zaq aer khof naeq mae. Aqnyir doq nganyaf arlawr. Sanqpaq Miqyaer nawq paeqzaq-anr ghaq bif-awr, zaqsiq tsawrganr hawr-eu jeqzaq pyurshuir myawqganq bif-awr, nymr heu nymr tsovdov nya-eu ma laer nawq paeqzaq jan ma lor. Zani tiqdawq par narhaq-eu siq. Nawq paeqzaq zmrshawr jir myawqganq hawr-eu pyurshuir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-eu nawq paeqzaq nuikhanr shir ma lor. Teulof-aer mar-iq iqnan nawq paeqzaq-eu yawshawr jir lafkhoer kharjav-eu myawqganq dawqtawvluf yawmuiq yawshawr jeq pyeufni, Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax dzaq ma lor. Zani oeqdawq tiqdawq-anr lawq. Nawq paeqzaq Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, nawq paeqzaq-euq irkanr ir urlar dov-eu tsawrhaq guiqlanq pyeufni, nawq paeqzaq mr ma lor. Miqyaer guiqlanq bifnaeq lof-aer mr ma. Aqdirma-aer aernaeq nya. Yawr yawr kur-anr nae, yawr yawr kur-anr nae urlar-eu, urlar ngae, yawr yawr kur-anr nae urlar ngae, okhaeq-anr nae maqurlar-eu, maqurlar-aer yawqgar yawq nae urlar-eu ghaq smrkhoeq tanrjoe mae jeq lawq. Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 8 shiq 8 lafkhoer boftaq-eu, Yeqsur tiqpov paraer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngar-aq yawrdeuq urlar-eu okhaeq ma. Ngaq-euq maeqhu nae urlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf smrkhoeq tanrjoe mae jeq lawq. Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer-or, dawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqnyir doq aqnyir ba aqyawfnyaf nyiq dzerzaq-anr mawr guiqlanq bif-awr nae, pyurshuir myawqganq bif-awr, mrkar jeqkar guiqlanq bif-awr, zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma sanrle ni mae. Zawr-aer muiq-eu yawshawr jir tiqjir tsov-awr nae lajawr ni mae. Nawr aqyawfnyaf-anr guiqlanq bif-eu mirnae iqnan yawshawr jir tsov ghaq-euq mae. Tsov ghaq-anr nae ngamaf laqkhaq tiq caer puzaq daezaq hawr-eu aqyuif aqnyir garmanr jawr-eu saqlaq saqma deuq yawqghaq navluf oe uiq uir bymr-awr nae, yawshawr jir jir lafkhoer davler laer laeqhmq taq-eu ma. Iqnan kharmr kharshar kharngaeq khartmr-eu jeq dawqtawvluf, Yawsanr Miqyaer Aqda Miqyaer nawq noeqtaq nan-anr shir-eu lof-aer bijav lawq. Yawqjeq navluf khoertav nawr guiqlanq bifnaeq laf lawr. Khoeruqtaf iqnan zaqmr zaqshar gar-eu deuq dawqtawvluf-anr ardanqbae ghanrcae tiqkhaer arsaq saq ngae keuvni, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-eu Aqda Miqyaer jaceuq-awr car ma. Nymr-anr danqbae le ur gharduq, Yawsanr Miqyaer, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq uqmov kawr nae le ur ma lawr. ไม่ได้เปิดไฟไว้ Lar-eu miqdzaq panr jeq-a deuq miqdzaq. Awq, miqdzaq maqlar. Awq. Iqnan miqdzaq maqlar jeq yawnyir deuq. Maqaer heu nar, carbaeq taq nae guiqlanq mir ngaeq nya. Aqduimaf deuq dawr khar ghaenya-awr khaeq larkeuv-awq. Iqnan miqdzaq maqlar jeq lawr-eq teumirnae nymr maqlar ur dzeur-euq deuq aqkar lo yaer lar ur nya taef-a lawq. Nymr bawjawr gar Yeqsur Kali nae maeqnaeq-eu guiqlanq shardawq shar nae dov-ir ma lafnyir paw. Guiqlanq dawqtawv, guiqlanq dawqtawv, bifnaeq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan ngamaf nymrshuif tov-aer-awr nae, nawr bifnaeq laf-euq bifnaeq nymrshuif tov-aer, nymrshuif heu nawr-anr aqnaeq lar-eu ma. Aqlaf nae tsov nymrshuif heu nawq-anr aqnaeq ma. Miqyaer-anr guiqlanq biflaf gardanr luf ma. Nuima ghawrmawf aqkuir aqlaf dawqtawvluf-anr nawq-anr damr ma. Nawr aqdui-anr nymr yawq. Yawsanr Miqyaer nawq-euq guiqlanq baqda mirnae, ngamaf nymr gar nar-awq guiqlanq sharluf. Sanqpaq Miqyaer nawq-euq guiqlanq biflaf mirnae, ngamaf dawqtawv nawq-anr jaceuq lar ma. Aqlaf nae tsov nymrshuif-eu nawq-anr aqnaeq ma. Miqyaer-anr guiqlanq biflaf gardanr luf ma. Nuima ghawrmawf aqkuir aqlaf dawqtawvluf-anr nawq-anr damr ma. Nawr aqdui-anr nymr yawq. Nymr beu lafkhoer zaqjawr-anr nar mrlaf taq, Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqjav yawr de. Aqcawq ghaqduq dawqkeuv dur pyeuf nyani par-aer, nawr-euq yawshaef khanqsaer tiqdov lar yawq. Aqlaf nae tsov nymrshuif-eu nawq-anr aqnaeq ma. Miqyaer-anr guiqlanq biflaf gardanr luf ma. Nuima ghawrmawf deuq bale ngaq-anr nymr gar kakhof-eu larkeuv yawqha nar guiqlanq maqaer taqnganr maqaer gar. Heugar iqnan ngaq nymrdav dav gar oekeuv-eu de. Nymrdav dav gar oe-eu yawqghaq navluf oekeuv guiqlanq huiqmya. Maqkuir-awq nyi dzaq-ar nae jov jov jawr taq nga laer haw-awr nae dzaq-ar nae-eu, awrlawr lawr dzaq-ar nae-eu tiqnan lafkhoer-aq maqtaeq maqtsar nyi-eu awrlawr lawr dzaq-ar nae ghofler yawqghaq navluf maqdzaq maqdawr nyi taq ghofler de. Maqkuir-awq nyi, maqkuir nga laer yawdaef dzaq-ar ghofler yawqghaq navluf oekeuv guiqlanq huiqmya. Gaq-eu jeq nymrcif lafkhoer jav nar, aqnav laqkhaq caer luf, tsaqle dzoeqle jeq tiqbyan jav nar, mqtav nymrkhav duq mae. Ghoe-eu gaq-eu heujae, nawr nymrcif-anr jav nar, nymrcif shaqdui dui khawf, nawr nuima maqnoeq shar, noeqshuif maqjav khawfni, gaq-eu jeq poeqdzae mae. Nawq-euq nymrcif-anr laqkhaq ya caer mae, guiqlanq shar-awr daef yawq. Aqli-eu bi uvlanr nar, aqnav laqkhaq caer luf, tiqghaq dawq tiqghaq narhaq geu nar, yawr-eu nymrcif pyeuf mae. Ghoe-eu gaq-eu heujae, nawr nymrcif-anr jav nar, nymrcif shaqdui dui khawf, nawr nuima maqnoeq shar, noeqshuif maqjav khawfni, gaq-eu jeq poeqdzae mae. Nawq-euq nymrcif-anr laqkhaq ya caer mae, guiqlanq shar-awr daef yawq. Ghoe-eu gaq-eu heujae, nawr nymrcif-anr jav nar, nymrcif shaqdui dui khawf, nawr nuima maqnoeq shar, noeqshuif maqjav khawfni, gaq-eu jeq poeqdzae mae. Nawq-euq nymrcif-anr laqkhaq ya caer mae, guiqlanq shar-awr daef yawq. Nawq-euq nymrcif-anr laqkhaq ya caer mae, guiqlanq shar-awr daef yawq. Baoq yawshaef khanqsaer tiqbyan tiqlof-anr ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr ngamaf jaceuq-awr nawq-anr tanqshar mawf mir-a. Nyir deuq yawpyaq-eu zawqjir khoertav Miqyaer nawq-euq guiqlanq keuvle-awr nae mirtsaq heumir-anr daef ngae, yurshuf jirshuif ya tsov-awr, Miqyaer nawq aqlaf lafkhoer anaeq-eu gharduq, khoerpaw mawrpaw jawr-eu nawq-euq gar mr zaqdeuq aqyuif aqnyir deuq caev geufle-awr nae, ngamaf tiqkawv lof nuima bu lafkhoer nawq-anr tanqshar luf ma. Yawshawr jir heu jir hawr-eu gar yajawr-eu aqbur aqli, yawshawr aqda yawshawr aqma, uqpaq uqma yawqghaq navluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Yawjir heu jir khoertav nawr dzoeqdzaq urle-awr, nawq-euq baoq joershuir-eu lafkhoer yawdaef daefdav le ngae, laqkhaq caer nae sar of lafkhoer yawdaef daefdav le nyani, zaqsiq nuigeur dawqluf aqbur aqli deuq khoertav khawf muiq-eu zaqsiq nuigeur deuq dawqza-awr, geuf manr-eu geuf gar deuq mrnya aqbur aqli deuq pyeuf nyani, mrdzaq khawqdawr lof-eu jeqgaq jeqkhav yamr-eu yawqtser dzaq navluf guiqlanq baw-awr nae, laqkhaq caer lafkhoer taef nyani, yawshuif hawr yawpyaq heu nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Aqda Miqyaer-or, khanqlanr noeqshaq noeqzanq-anr ghoe gar jeq keuvle ngae, nawq-euq baoq joershuir-anr nae, haiq meur-eu gov gar jeq buq-ir-awr, laqkhaq caer nuisar-eu lafkhoer taef nya-eu nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu yawshawr jir pyeuf nyani, nawq-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nawq lafkhoer ja nuisar of-eu jeq par shaevdav naeqlawr. Aqda Miqyaer-or, gar nae ghaqnaq yanaq-ir ngae ngamaf dawqdzaq dawrdawr-eu gharduq nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf yurdzaq yawqghaq navluf ghawrmawr shiqshaq ghaq muiqni khawf dawq ngae ghae naeqlaf. Nuima ghawrmawr keuv duidui lafkhoer bidzaq bidawr-eu yanlanr naeqlaf-eu zaqkhmq dawrghawv, zaqngae maqjir dawr ngae maqshuq zaqteu dawr teu jav guiqlanq yawdzanr, mawr-eu shar khoertav siqle lov lov le-eu, jeqcu jeqdav khoertav jeqle ov le-eu guiqlanq yawdzanr, aqyawf paeq-eu zawqjir khoertav maqtsaevler ni nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi keuvlawq laer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer Aqda Miqyaer nawr anaeq-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Heu nar, yawmr lafkhoer paw nga lor-eq, sofa gar nar ห้องรับแขก laer geuf laer jeq lor-eq. Nar, Gar lafkhoer paw jir ni ห้องนอน tiq hmq laer janr taq nga lor-eq, yufduq lawr. Nar taq paw jav nar, gar paw nae tiq ห้อง lor-eq. Gar nar lar-or heu paw nae yurma paw nae khawf lar-anr nya-anr nae nar heu paw gar dov-ir nya nga lawr. Lafnyir paw dzaqdzaq nymr khawf ni laer dov-ir nyani gharduq janr taq nga lor-eq. Hmq nar yawjer nga lor-eq. Yawjer nga. ประมาณ 4 เมตร 4 เมตร คูณ 5 เมตร laer jeq nga lawr. Yawhuiq nga lor-eq. Paeqdaq jir ni yawjawr muiq taq nga yawnyir dawr miqdzaq khawf ni oeqsiq ngaqsiq dawv taq nga lor-eq. Nar siq khawf ni ghawqmya jeq siq laer taq nga. Iqnan nar miqdzaq maqlar gar par tsaqler nga jer lor-eq. Aqyawfmaf miqdzaq lavsav baqda mirnae teumirnae miqdzaq mir mirnae-euq miqdzaq maqya pan lor-eq. Nar iqnan gar lar deuq guiqsar lafpaq-aer nga laer-euq janrnaeq-awq lawr. Maqtaeq-awq ngar, aryamq jir maqdzeur-a lawr nymr tser nyiq laf janlar taeq ngar kawv laer taeq. Nar khoermirnae, aqkaq ma uqshoe shoe taq ngar laer yawmyani ma, yawma hawmuiq nga laer. Arlawr tsaqler laer ngar yawnyir dawr. Yawqha navluf hawnaeq laf-eu guiqlanq ma lor-eq. Haw nae yawmuiq mya noeq nar tiqpov cae naeqlaf tiqpov aqcawq khawf ni bi hawmawr-ir paq-aer aqcawq-anr khawf ni byaq haw naeq nya taef lor-eq. Nawmaf jircaer bar-eu zmr dav dav-eu arlawr jav nar khawf ni video bi dae le mawf nar khawf ni kurkeuv nya mae lawr. Video dae taq-awr nae aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf bi hawmawr-eu gharduq lor-eq. Hawjae khawf ni ghawqmya sar taq nga lawr. Daqyan khawf ni lar duidui luf nga de lawr. Guiqlanq ma aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf haw naeqlaf-eu lawr. Yawqha navluf Miqyaer bosav de. Nar ghawqnyoer janr taq laer ursar nar saqpir khawf ni tanq taq nar saqbyaer lawr. Tsuifmyaeq jer lawr, tsuifmyaeq saqjir gar yawbui bui gar lof-aer can yawkhar maqdzaq haw siq lor-eq. Maqdzaq keuv haw laer aer nya ma. Nar heu nar yawjmq, heu nar yawjaf lawr. Myajeq dzarlaeq laeq-awr nyoer laeq-eu jeq hawpav ngaqshaq khawf ni janr taq yaciv khawf ni-anr yawqjeq nar kuv ngar iqnan nar yawnyir deuq-aer. Guiqlanq ma de lawr. Mirnan nae-euq yawr laf lor.